Dalan, kinapudno ken biag. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Inta iba sa ti Deuteronomio, Kapitulo 5, versikulo 16. Raaman nyo dagiti naganak kada kayo, tapno nasaya at to ti kasasaad yo. Kan napaot to ti panagbiagyo iti daga nga ited ko kada kayo. Siyak ni Yahweh a Diyos yo, ibilin ko nga aramidan nyo daytoy. Papagayam, intay danggan ti may sapay apakasaritaan. Ama itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Lakay, nabartek manen ni Nardo. Unay mo't daytan nga anak mo. Imbalala na ya. Ala, ing kasukunan ng ijay kantina. Nakaturog ijay gapo iti bartek na. Ay, magibabayin day tao. Ing kakat alaon-aon. Tamangan no adadakas ang mapasamakan ko na ijay. Sana ka na, Bartek. Nagkurama ka na, Bartek. Gawintad Nardo. Ha? Batanda ko man, ha? Di nakiwalin Tatang. Ay, nasayatad na ka, Greg. Ay, tulungan na. Tayawintan ni Nardo. Wan tatang. Batanda ko lang. Batanda ko lang, eh. Pirme, ti partek na. Tinasaya tatang. Umunakan. Siya kung ti mangyawid kan kwa na. Anya, nabarbartak manen ni Nardo? Perme dinan sa amon ti lubong na. Imbag talimaba sa kiti kantina kat nakitak itakin ni tatang. Anya, matdaytan akabsat ko? Sana sumalsardong agin inom. Aging kasa na may adayo kadagiti babarkada na. Anya nga tatirumbang aramidak kan kwa na? Ibirukan tayo ay ti trabaho na. Tapno mapan nagtrabaho kat makumikom. Sakit iti ulo day dya lalaki. Numuna kat lakay kan bakit ang dananang kantatang. Ano ka ayang agnakam si Kanar daw? Abay, sa anak aya ananakem. May tala bartek ti amom imbis at tulungan na ijital talon. Kung nagmeten tatang, jak kayat tagtalon. Anya nga ron ti kayat mong aramidan. Nagadal ka mat, iti kinamikadi ka. Ang di mo mo't ikuray. Ay, Pag-abroaden da ngaminin anya! No pinag-abroad da kumaide, di sana kumakas toy. Ala, pagsaritaan mi dayta, iti inam. Ay, saan mat asumango amangan ni Nardo, lakay? Ay, inawis man dagiti babarkada nan Anya mat day jay nga anaktan. Ay, samatan ang naknakam. Anya nga tano pag-abroaden tanin Nardaw. Idi pa'y ngamin nga ibagbaga na dayta. Ang pangalaan tayo nga arod iti kwarta, abus-busan na. Agilakotan iti daga. Kat, anya nga arod ti talunam. Di magipatulod to ni Nardaw iti pangsakata no may salda ti daga. Ang ti pagamamkak, lakay. Ang mga nuad-ad-adas ti pagbanagan ni Nardo ijay. Tanay, day tabisyo na. Saan mo panunutin dayta? Kasano ko mga glukumot ijay. Ket no istrikto ijay abroad. May pari ti sobrang arak. Kasta aya. Iso pag-abroaden tan. Nalawa mo't at tidaga ama isalda no pagabrudan nyo ni Nardo, tatang. Wen siling. Kapilitan nga gisalda kami tapno na busbuson na. O sige tatang, pagabrudan nyo nga rod. Barang agbalbaliw. Dayta mo, tada dito'y panunot ko. No anya pa'y tidaddo maama sa apol. Tumulong kami ka ni Greg. Alaman nga ron. Ay na, nagpudot gayam dito Saudi, pare. Ay, wen pare. Adda pa'y sunstorm ako na. Agtudo iti pino adarat. Ay, kasladyak ka ba ilang tipudot na May ruwam kanto pare. Saan ka kadya maburburing dito'y quarters mo? Naruwam ako na. Idi damok dito'y. Kusla kayat ko ti agawid adagos pare. Ang pinampanunot ko ti pamilyak. Sa bagay, awan pa'y malat asawa ka.
Tigastos mo ngay may ditoy. Ay, wan matkid ya. Ngayon, pare Nay, di ka sumursurot ka dagiti pada ta Pilipino ditoy. Tapay. Ado ti kalukuan nga raramidin da. Aginom. Ken agsusugal da no maminsan. Ha? Iso di mo padpadasan. Aya. Uy, di mo padpadasan ti agsugal Wan. Kasano ngay bakit? Manon na bulan ni Nardo yung Sauday. Di pa imot agparek na. Wan nga rod lakay. Ay na, sapay ti daga amasaka kuma. Awanan, mabaybayanan. Wan nga rod. Kung dagiti gastos ta pa edad duma. Ginaglakwan ta iti irek. Ay na. Di ka madanagan lakay. Inton bigat. Mapanak man ijayan ni Siling. Ibagak akuntakan da ni Nardo. Ay, di pagdanagak. Ang mga noddadak sa napasamakan ko anay jay. Tapay nga, di man lagparik na abutan. Ay na. Di mo ko maibagat ikasta lakay. Tadi, ag nervyosa. Kunak ano kinuntakda kayon nanang. Tani, manon abulan tinapalabas manipod nagpasaw din ni Nardo. Wan nga rod anak ko. Ngam saan mat? Awan apulos ti awag na ngaging gaita. Ay, anya mat dayjayan a tao. Pagdandanagan da tayo mat. Anya ngay tirumbang nga ramiden tayo. Bayam nanang, ibaon ko ni Greg tamapan na alaan ti contact number jay kaaruba tayo akadwa ni Nardo iti trabaho na. Wan man anak ko. Tani, talaga madanagan kami kinitatang mo. Lakay, mapan mo man alaan jay number ti kaaruba tayo akatrabahuan ni Nardo jay Saudi. Apay, di pa imawag ni Nardo aya. Saan pa'y nga rod? Madandanagan ng dananang kantatang. Sige, tamapan ko alaan itamot lahat. Tapno kasarita tayo man, di kabsat mo. Day off mo ita. Papanam, paray. Di talayang pare. Pare, makasursuro kan sa amatan iti sugal. Saan mat? Ay, narigat na itabisyo. Nang runa, no adda tayo dito'y adayo. Pangliwliwak lang pare. Ay, wen. Adawag mo. Ha? Kat? Ibilbili ni manang mo nga umawag ka kanao. Awan mat cellphone ko pare. Ay, kahit ludam ti cellphone ko taumawag ka. Saanan? Pare, rumbeng ko mga men nga itinagsweldo ka, cellphone, ti mo na ginatang mo. Tapno da pang kontak mo kadag iti pamilya mi di Pilipinas. Ay, isupay paggastusak pare. Ibagamlangin kadakwada, anasaya atak mo ditoy. Saan da ka pakadanagan? Lakay. Ay, apay bakay. Ay, maul-ulaw ako. Anja! Ay. Kasla, marigatan na Ay. nga umang. Ipagkan iti ospital bakay. Anya ti ko na ti doktor. Kumusta ni nanay? Nangato ti blood pressure na. Kan problema ti puso na. Kasapulan ng ti ag maintenance.
Gapudaytan iti kapapanunot na. Masapol ang makasaritak ni Nardo. Masapol nga agipaw iti kwarta. Ay, katawagan ma, bakit? Tani, din sapay mat nagipaw iti oray na minsan lain. Sipod iti naka-abroad. Malas na talaga. Ay, Malas! nasaya ta si Mangpit kan pare. Imawag ni manang mo. Ah, ibagam nga wanak. Sana mabalin na, imbagak nga da ka. Ne, daytoy gayam. Alas sung bataon. Hello! At ka din ni Nardo, kasaritak man. Siyak na ito manang. Nardo, ninanang, no ospital. Oh, kat? Agipaw it ka kuma iti kwarta. Awan may pawit ko. Anya, Ado ti paggastusak dito. hanggang Bye! Nagyaman ak pare ha. Ay sus, kasimot ni nanang mo yung ospital pare. Kunkurada lang na jay. Anya? Maturo ka man langan. Nasakit ti ulok. Gapo iti panakaba ko iti sugal. Ay, nakasaritam ka di jay adem sileng. Wan tatang. Ay, imbagam ko masakit ni nanang mo. Wan tatang. Nakaungat kit din. Anya? Awan kanupay ti maipatulod na. Ay, Sana bali tatang. ay, Da kami kan ni Greg ti makaamo iti magastos ni nanang. kasanon nga tinakasalda adaga. Kaya't kada sa wenday ta, adi tayon masaka. Dayta ti jak masong batan, tatang. Agaway dak, pare. Agbakasyon na. Bagkin ka. Ikumusta nagtulad ta na di lugar tayo. Ada ipawit mo? Pangalag ngay ko may ti pawit ko. Anya? Awan ka dia, pulos din na urnong mo. Awan bay. Ay, kasanungay daytan kat danda ni malpas ti kontrata. Problema kday jayan. Di mon panunutin. Anya? Nagawid gaya man ni Elmer. Wen, nagbakasyon. Inakto man damagan. No kumusta ni Nardo ije Saudi? Nagkating kanto Apay, di pa'y gayang pulos nagpawit ni Nardo. Oray para kadagiti dadakilyo la kuma. Uray basit la kuma. Awan. Barang dati impawit na kin Elmer. Inkanto damagan, bakit? Wan. Talaga ang mapanak iti ayan da Elmer. Eh, nasaya at ay may ka dito'y balay barok. Kinapudno na. Kaya't da ka ang makasarita Elmer. Takatrabahwam ni Nardo. Uwan manang. Agpada kami pa iti quarter. Kahit kumusta nga ni Nardo ije Saudi. Tata, lading itak nga ibaga. Awan mati impawit na. Anya? May ibos ngamin ti kwartana gapo iti sugal. Manang siling. Anya? Anya? Kanayon ti sugal na. Basta day off na. Mapan makisugal.
Iso day jay, kanayon na maabak. Ay, Isumot lagayam nga awan apulos ti impat patulod na. sapay delikado ijay no matiliwan da kang agsugsugal. Mabalod ka dagos. Imbag ka pa'y Elmer. Nakapatakder ka ni tibalay mo. Talaga nga inyornongak day ta, manang siling. Mapaadal mo, dagiti anak mo. Isumutin ati pakakit kita kiti nagbandugak ijay Saudi man ha. Tanarigat, no awan apulos maipundar ko. Ket bano atawan ko nga agsakripiso ijay abroad. Apay ngay ngawan pa'y ni Nardo. Ay sos, makapadanaga. Sapay agtil-tiliw damanan dito yung Saudi. Kadag iti Pilipino nga agar-aramid iti may kaniwas. Ay sos, natiliw samot to ni Nardo. Hello? Elmer? Manang, kaya't kung ay pakamo ka na kayo, tinapasamak ka ni Pare Nardo. Ha? Anya tinapasamak kan kwa na? Tiniliw na ni Nardo. Ha? Limada na tiliwan nga agsusugal dito sa Saudi. Anya? Aywanan tayo, dagiti dadakkel tayo, iti pa nagkapsot da. Iparik na tayo, ti pamatig tayo kadakwada. Tababaan day ta akin na imbag tayo, ti Diyos, bendisyonan na, ti panagbiag tayo. Papagayam, ditan, tinagipusan, ti may sapay, apakasaritaan. Ana itampok dito'y programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Kanday toing istasyon. Agyaman kami ti inkay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.